Zomi TV a hun unna thangpia a kuamah peuh tungah lungdam kong sa ing. Tuni India gam pana hong pai Doctor Phung Za Thang Tombing te innkuan nupa tawh holimna a nei ding hi hang. Sia Thang, dam ciu. Lungdam ei, dam ei. Sia Mah, dam ciu. I kimu thei lungdam mahmah ngei Sia Thang te nupa. In, Sia Thang, a masa in ah nang na min, na khankhiatna, na khua, na beh le na phung thu le na innkuanpih nu min nong gen thei diam? Lungdam ei sia. Kei ka min Tawn Pum Za Thang in ah, ka beh min pen Tawm Bing. Tua banah ka pianna taktak ci ni. Ka pianna khua pen Mizoram le Manipur gamgi zul hi in ah Palvatawm. In ah Parvachawm ci in ah, ei pau in ah LR ne lo cin ko pon bel Palvatawm ci ni a ning in ah maw. Tua banah ka zi Than Cing pen amah khua, a pianna pen Kaihlang, Manipur South District hi. No, siamah nu le siapa bang kum a kiteng in ah, note gel pan in ah hong piang tanu tapa Pasian hong piak bangzah nei thei cih nong gen thei lai diam? Lungdam ei, ka kiten uh bel November 16, 1978 hi in ah, tua ka kiten uh kum nih in ah tanu khat Topa hong pia in ah, a min pen, a Bible min pen Lydia hi in ah, Vung Lun Kim ci ung in ah, Vung pen ka nu min hi in maw. Lydia Vung Lun Kim Tawm Bing hi in ah, a kisapna pen Lun Kim Tawm Bing kici. Lungdam hang ei sia. Sia, nang hih bang in ah, PhD te na ngah nading ahi zong in ah, na nuntak zia mate, koi teng ah tan lang tan sawm pilna sin, siamnate sin in ah mate, hih bang in ah hong kalsuan to na hi hiam cih nong gen thei diam? Lungdam ei. Kei tua ka ngah pen PhD kei in ah Doctor of Ministry hi in ah maw. Ka kipatna pen Mission School ka khua uh Palvatawm, Parvachawm pan in ah maw. Beginner ah kipan in ah LP ah maw. Tua khit in ah high school pen Mission Compound Churachandpur ah sin ing in maw. Tua khit in ah, hiah Calcutta Bible College, Calcutta kha Bachelor of Theology, ka tun mat deuh in ah Diploma in Theology sin ing in maw. Tua khit in ah Berean Baptist Bible College ah BTh, Bachelor of Theology le Bachelor of Divinity, BD, zong ing in ah. Tua zawh in ah Topa in hong makaih in ah, hiah Oral Roberts University ah, lawmte a deuh kun in Doctor Chin Do bang, Doctor, Reverend Kham, Sia Kham No maw, te makaihna tawh, vaihawmsakna tawh, hiah Oral Roberts University ah 1995 in ah ka na tung ing, tua ciang ah master hi maw. MA in Mission 1998 ah, 1998 ah ka zawh khit in ah Doctor of Ministry ka Topa in ah 2002 in ah a na zo ing. Lungdam ei sia. Sia, hih bang in ah, sangte nong zop ma ahi zong in ah, nang pen hun khat lai in ah, den na thugenna khat ah ka zakna ah, gamnuai mi va lut ngei cih khat za ing in ah, tua tawh kisai le nong gen thei diam? Gen thei mah ning ei. High school ka kah lai in ah Mission Compound ah, 1996, 97, 96 pawl in ah i gam le nam ngaihsutna in ah ka sang kahna khawl ing in maw. Gamnuai ah khuasa in ah kum nih kum thum khawng, kum nih sung khawng va buai. Tua lai in ah India, Burma ah i gam mite ka ngaihsut ciang ah mi khat beh khat phung khat in ah pek kikawm thei lo. Ei thu le ei teel hi peuhmah lo, kumpite in ah international boundary koih mawk uh pona ka hih man un ah, i Zomi India le Burma omte pumkhat suah nading ci in ah ko zong ka la na suan, ka la na mah hi ung. Tua khit in ah pianthakna nei ing in ah, Tua khit in ah ka high school pen sunzom in ah pualam pan in ah maw, high school zong a na zo, tua khit ah college ah pai to hi. Lungdam ei sia. Sia, hih bang in ah gualzawhnate na ngah nading in ah Pasian hong piak thupha lak pan in ah manpha na sak penpen le hih TV a en mite a dingin zong phatuam in teh na cih penpen thu khat nong gen thei diam? Ka nuntakna ka ngaihsut thak ciangin ah ka nuntakna hong makaih khat om in ah, kei pen tup khat nei kei ve, man of principle a ci uh hiam ah, dan in a kingaihsun, thil khat hi ka sawm ciang ah tua ka sawm pen ka tangtun masiah a pai mi hi. Tua pen ah Topa hong makaihna le Topa in ah ka neu a kipan a, ka nau pan a kipan a, ka lungsim ka set ka koihna khat om in ah, mi in hong ngaih kei le zong va ngaih sese loh ding, mi hong thusim lote va delhdelh se loh ding, keimah om om ding cih khat. A nihna, hih bang a maban a tup ka neih ciang ka tup ka tangtun masiah pen pai, tangtun ngeingei ding, tua ka sawmna bel Topa in ah tua hangin ah Lai Siangtho Mangte thupi in ah mi amah le amah a kipanpihte Pasian in panpih a cih bang dan in ah kingaihsun ing. Keimah man tupna ka neih ciang ah Topa makaihna zong tampi mu ing, tua pen ka tupna Topa in hong tangtunsak hi ci-in ah ngaihsun ing. Lungdam ei sia. Sia, a beisa kum in ah the Third World Zomi Convention ah zong nang zong main speaker maw, khat a kihel kha na hi teh, tua tengah na gen a manpha mite a ding a na gen kammal lakah kammal hoih na sak penpen, hiah TV en i Zo mipihte a dingin ah nong gen thei diam? Tua ka thugenna ka thangahna mahmah pen Lai Siangtho panin ah Joseph tungtang hi. Joseph in ah amah in ah mang nei in ah, a mang pen "I have a dream" ci-in ah, tua a mang pen, amah mangmat pen a tangtun ma in ah, a lamet loh dan thil pai na hi leh zong a mangmat pen khatvei tei tangtung hi. Amah a mangmat pen a gen lai un ah, a nu le a sanggam, a pate lakah a gen le a sanggamte in holian in ah maw, a sanggamte in holian in ah amah pen thong sung tan ah thah sawm uh hi. Hi leh zong a thuakna tengteng ngaihtuah ciang ah amah Mangte ciang ah innocent ei ve. Amah na hoih lo ngaihsun peuhmah lo. Hi leh zong tua man a thuak hi. Eite zong pilvang kei leh hih bang thuak thei cih ka lungsim ah. A nihna, "I have a dream." Mang khat nei ing a cih pen, a mang pen si leh zong, a mang nei pa si leh zong, a mang pen, a dream pen mang lo ding hi cih ka gen pen tha ngah mahmah ing, keimah man zong. Tua man Zomite dingin ah dream i neih ngai hi. Bang ah i dream uh, i mangmat uh bang hiam, i vision uh bang hiam? Makaite in vision, clear cut vision neih ngai hi. Kul hi. Tua vision pen, nang a visionary pen, a neitu pen na si zongin ah, na dream pen si lo ding hi. Tua man ah Zomite i dream uh khatvei tei khe khat a din ding, khatvei tei gam neih ding, nampi khat suak ding cih pen i mangmat ahih man tua pen i mangmat ahih leh ei pen si mai thei. Hi leh zong i dream pen hing ding hi cih pen ka gen a tawp ni a ka thugen pen maw, a tawp khak ni a ka thugen pen amau ah conclusion message i ci diam, valedictorian ci zen un ah, tua ka thugen pen keimah man tha ngai, ka ngaih ciang zong nuamsa lailai kei ve. Tua pen Topa hong makaihna hi ngaihsun ing. Lungdam ei sia. Tua Third World Zomi Convention na pai sungin ah a thak a na ngah thu khat, ya, mipite Zomi TV a ente a ding ah nong gen thei lai diam? Tua a thak a ka ngah thu pen Pasian ei lamah a om nak leh a hi thei lawm lo hi cih khat nak ngai. A hang bel nidang a Kawlgam a kipan a mi khat bek hong pai ciang palik ten man hi ven maw, police ten man hi ven. Hi leh zong tu tungah hua Tamu hong pai uh, Moreh a immigration ten na na khak lian uh. Hi leh zong tua mi 300 laite bus thum a, bus li a Lamka kipan a pi le kuante, i siate na genpih uh leh Delhi a kipan a vaihawmte na, immigration heutete na a free na khawmpi kah ding lut thei ding. Khatvei thu in ah maw, mass permit ci diam ah, mass visa pia mawk in tua pen lamdang sa mahmah in, i kithutuah nak a Pasian deihdan i sep nak leh a piang thei lo khat bek om lo hi cih thei kei ve khatna. A nihna, i mite a deuh huan in ah Kawlgam a kipante, India kipante, i lam uh kei ciang tha ngah lo mahmah kei ve. Ka tha ngahna bang hiam a cih leh, Kawlgam a kipan i khangnote ZY te hong lam uh maw. Cultural dance hong hi uh. Hi ciah, a lamdan nalh lo mahmah, ci mai ni, hoih lo mahmah ciang ah, culture in heritage kici ven Mangpau, ei i hauhsak dan maw, i culture hauhsak dan, nuan a tangvang lam lianlian in ah, a mi khempeuh a kol, a kol a vai kala ci lo mi nuam kisa mai. Tua in ah Zomi hih pen lungdam huai sa hi. I culture pen i kepbit dim ahi. I culture pen, culture heritage i neih pen thupi hi, cih pen tu tungah ka muhsuah thak ahi ve. Lungdam ei sia. Sia, tua leh tu laitakin ah nang in ah pilna siamnate na sin khit teh, gam le minam ahi zongin ah, piak Pasian a ding ahi zong na sep na bawlkhiatna tangthu a tomin ah nong gen thei diam? Hih bangin lungdam ei. Hih san ah Doctor of Ministry ka zawh in ah, Pasian hong sapna pen kei pen i mite lakah hong sam ngiat hi. America om ding ci ciang a zong lampi zong leng green card zong hong ngaihsutsak nuam maw. Hi leh zong ka ngaihsut ciang kei pen America si leh a kiphal lo mipa ka hi ve. India gamah i mite lakah om ding ka hi ci. Pathian hong sapna ahih man India lam ah kik ing. Tua banah kei pen upa simta ka hih ciangin ah, kei nunga Pasian thu gen ding ka sekkhiat nop manin ah seminary Topa'n hong pansak in ah maw, Gilead Ministry nuai-ah, Gilead Evangelical Theological Seminary, GETS kici in ah, tua ka patna uh ah Topa'n hong ompih in ah, tu ciangin ah mi 85 te graduate ta. India gam, China, Bangladesh le mun tuamtuam ah kha Southeast Asia ka graduate te 85 bang kithehsak ta. Ka ngaihsut ciangin ah hih tingting pen Pasian thu seminary ka hon man ah amaute in ah, tangthupha missionary kuante, ahih kei leh pastor pangte hangin ah Pasian min phat ing. Tua banah ka pianthak nunga ka kisik het het loh pen bang hiam cih leh Kawlgam a pai ding a Topa'n puakgik hong pia. 1975 in Kawlgam ah ka pai ing. Hong pai ing, tua ka paina Pasian hong ompih nakpi tak man Tedim ah crusade kineihna, Bukam Sinang ten nuai ah nakpi tak khanlawhna piang in ah tua ka thugen mah keimah man zong ngaih nop huai sa hi. Min zong ngaih nop huai sa. Tua san ah a lamdang mahmah tua leitung a ei Zomite la i leader te uh a lianpipite, Sia Do Kham bang, huan ah Sia Khual bang maw, huan ah Pastor Cin Khua Kham te le mi tuamtuam tampite maw. Tua lai-ah piangthak in tu ciangah hih India gam, huan ah Kawlgam, England hi leh America hi leh leitung mun tuamtuam pastor a pang thei Pasian a sem ka cih ciangin ah Kawlgam ah 1975 ah kong paisuk pen kisik keng. Banah metsa hi. Pasian huhna in ah ka nam sung in ah thong nih vei na lut ing. 79 kum in ah India gam ah Pasian thugen hangin ah, tapong dan in ah sa hong man un, tua nakpi tak mah in ah gimna thuak ing. Tua hangin ah, palikte, ahih kei leh police, galkapte zong gupna a sang leh bangzah hiam. Tua khit in ah, Kawlgam kong paisuk lai in ah, 75, 76 lai in ah Pasian thugenna hong kiman in ah Tonzang tawh hong kipuak. Ka lungdamna mahmah, tua Tonzang ka thong kiakna uh ah kha Pasian thu amau a vek a ka song thong khiatpih tengteng in ah gupna thu a san khit ciangin ah ko pen paikhia pan. Ka ngaihsut ciangin ah tua zong Topa hong ciamtehna hong makaihna hi ci in ah ka lungdam hi. Hih bang a Topa'n gimna hong thuaksakte zong Topa'n ah hong tentanna maw, training hong piakna hi in ah ngaihsun ing ah Pasian min phat ing. Pasian na ka sep pen kisik vet lo ing. Ka khangno kum 20 le cia Pasian na ka sep pen. Tu ciangin ah kum 40 le ci hi ta, kum 50 le ci hi ta in ah ka lungdam. Hih bang a Topa'n ah ka kizat theih pen kei leltak Topa'n zong pen lungdam ing. Lungdam ei sia. Sia, hih bangin ah thong kia cia na gen ciangin ah Pasian thu na gen hang bek maw, ahih kei leh a thu dangdang tawh hel tawh hong man uh maw cih a kicing zaw leh tua bangin ah hong mat uh ciangin ah na gentheih haksat suthuak laitak a na phawk mahmah thute pawlkhat nong hawm thei lai dia? Aw, khatna, ka thong kiakna khatna pen 69 kum hi in ah Pasian thugen ka kuan leh Mimbung ah, Mizo gam buai lai hi in ah, permit hong ngen uh. Tua lai in ah permit phalna i nei lo Pasian thu gen thei lo hi ven maw. Kei khangno ka hih ciang, piangthak ka hih ciang pastor ten permit hong pia thei lo hi ve. Hong pia ngam lo. Ahih leh thu ka gen leh palik ten ah, galkap ten ah, na permit koi hiam hong ci cin. Kei in ah ka permit pen Mate a lian 28na, 16 a kipan leitung pumpi pai un tangthu gen ci ka ci na heh lawm mahmah cin. India galkap ten hong man un cin, hong ka tungah kitom un cin, hong sat un cin, khuaphawk nuam kei ve. Unconscious e ci. Khuaphawk nuam kawm na kha. Nuampi nuam en cin tua laitakin ah mi martyr te hamphatna nopsakna ka lungsim ah om ei ve. Ahih leh tua ka hih ciang khuaphawk lo kawm lai in ah amau ka dip khawng na en uh ci ei ve. Ka lungphu khawng na en uh. Kei lau vet lo, a ngeina om leuleu, a om lel. Kong khan lawh tak ciang India galkapte, J&K Rifle te zong an cin, Jammu and Kashmir Rifle te lianpipi, kei feet 5 le inch 2 bek hi veng maw. Amau feet 6 khawng an cin ka tungah kitom kei. Ahih leh kong khan lawh tak ciang amau, hih mipa pen a taktak Pasian thu gen taktak mah hi ci un cin, ngaihdam hong ngen uh, thungetpih un cin cin, ka liamnate hong zut un cin, tua ciang amau lakah thu ka gen theih pen lamdang sa ing. Tua banah tua lai in Mangpau zong siam het lo kei, hi leh zong Pasian lamdang ka sak mahmah. Hoih taka Mangpau kisui vet lo a amau thu ngetsak thei mawk, tua pen lamdang ka sak mahmah leh ka lungdamna mahmah hi. Tua banah Tonzang a thong, tua lai bel Pasian thu gen ziak mah hi maw. Pasian thu gen ka pai leh amau hong man uh hi. Ka Mizoram a pen ni Mimbung a ven hong matna. Ka thugen lai AK Rifle te in kong hong ding un cin, permit hong ngen hong lut hong mat hi ven maw. A nihna, ka lawmte mi li le mi li tawh Kawlgam hong letsuk Pasian thu gen a, cialpi bawl a, awletna tawh pai kei ve, 75, 76 lai a. Ka pai leh gualzawhna Topa in hong pia, pai pai, Topa Haicin tung. Haicin ka tun leh galkapte in ah hong dong, ko permit nei lo maw. Tua man hong man un cin, tua Tonzang tan. Hiah Haicin a kipan a Cikha Tonzang a pai. Tua san ah bel Pasian huhna tawh kigimbawlna om kei. Hi leh zong hih cia room neu cik sungah mihing 30 khawng i tut pen hong nuam het lo mawk hi na. Hah pen tam lo mahmah mawk hi na maw. Hih cia hah khawng kiman thei ven, hah khawng kiman thei ven. Tua pen nuam se kei hi na. A tam dan bel buaihuai mah hi leh zong Kawlte om, san ah ei mi om, a mi tuamtuam om. Hi na, hi leh zong ka lungdamna mahmah khat a bang hiam cih leh, kei Pasian thu gen nuam ka hih ciang, kikhawm ta ni ka cih ciang ah kei omna lamlam ah amau hong nga diamdiam un ah, ken Kawlpau siam lo. Ei pau gen ciang, a lawm ei mi thongkiate Kawlpau na siam lo mahmah cin amau a piangthak kei zong amau pen sak a pian maw. Kamphen hong pang thei mawk ei ve ua. Tua ahih manin ah, tua san ah a gimhuaina bel om kei leh zong nuam kei. A ziah bel namsia. Namsia zong tam, tho zong tam, tua banah hah zong tam peuhmah, hih zong tam. Hih ngen ngang kei, hi leh zong ka cihna in ah Pasian ompihna ahih man ko nuamsa. Tua banah ka lungdamna mahmah ka vekpi ua. Thongkia tengteng a vekpi Pasian, Kalate, Kawlte tan a, khenkhatte bawnggu khawng hi na, tuate khawng hong pianthak tak ciang a ko thong pan a kha, ma lawmte na hong lakhia un cin tua pen ka lungdamna mahmah hi. Lungdam ei sia. Sia, tua leh denin na ya GETS ci na ya na seminary min pen. GETS. GETS. In tua seminary panin ah 85 bang. Graduate ta. Graduate, boi ngah khin ta. Mate, boi ngah khin un ah, tua bangin ah boi sang na thawm, sang, nang pen tua GETS a pen nang founder and Founder president. Founder and president, mate. In tua bang sang nong honna, haksatna ahi zongin ah, nang i ngimna a tangtun nadingin ah, bang haksatna teng tuak a, bang na cih leh hih bangin ah, gualzawhnate, gualzawhna lukhute ngah thei cih nong gen thei lai diam? GETS ka pat ding bel, kei vai bel a lamdang mahmah, mi pawlpi hiam ahih kei leh committee tawh kipan hi lo na maw. Ka nupa un ah thu ngen, Topa in ah Gilead zong pia, tua kipan ah Gilead Ministry pan. Gilead Ministry in ah a masa penpen church, Gilead is a place of healing cin cin, damna mun cin tua pawlpi pan. Tua khit ciang ah Lai Siangtho sang uh pan. Tua khit ciang ah Gilead, Home of Destiny maw, zong pan ung in ah. Tua ka pan ah sum nei vet lo, hi leh zong pat uh, zong ka ciang pan. Topa in hong makaih in ah, pan ung ah sum om lo. Lawh ding zong om lo, hi leh zong thu ngen kei ve ua. Ni khat bang ka nu pawt kha hong thak ta, staff te lawh piak hong kul ta. Ai leh thu ka nget uh leh a lamdang ta ka thunget khit uh a, inn kong a ka sum hong kung kong pion te na bang a, postman kong kium cin ka et uh leh ka kisap zah lian uh sum hong pai maw. Tua pen divine Pasian in a lensak pi cih phawk kei ve. Tua kipan in a lawhawm thei lo hong kilo, lawhawm tu na a koi lam a kipan a maw. Ai na. Khasum maw. Khasum hawm lo a kiom lo, khasum kiom thei gige tuni tan a bangmah kiba lo hi ve. Hi leh zong building lianpi hiam, ai kei leh gam lianpi bel nei sam lo maw, hi leh zong tu ciangciang Topa nong makaihna, hamsatna bel om hi leh zong Topa nong guanzawhpih zen hi. Lungdam ei sia. In tua na sang uah guest ah, siamah nu in a panmun neihna na nei hiam cih, siamah nu nong dong thei diam? Bang ina. Kei a sum lam accountant cin maw, sum le pai zekna le a reception hi le campus a poimawh bangbang sem in. Tua le siamah, tua reception a sem na cih ciang a sang naupang a lut nuamte mate application ahi zongin tua bang a ten uh ciangin a nang tuate sang ci. Tua bang a sang a lut nuamte pen in a bang qualification maw, bang pilna siamna nei a tuate in sang hong kah thei ding cih a tom in a nong gen thei diam? Tan 10 pass, 12 pass maw, tan 10, 10 plus pass te BTh a kipan thei hi. Lungdam ei siamah. Sia, tua le nang gamnuai a zong lut ngei na cihna pen mi nam le gamvai a vei khat hi ngei na hi teh mate. Tua na veina tungtawn in a tu hun in a Zomi movement cin in a tuate tawh kisai in a na hun lai le tu hun a na muhnate a tom ding, tom kimcing in a nong gen thei diam? Zomi movement ahih kei leh bang awareness, Mangten cin maw, khanlawhna. Khanlawhna kici pen a tang, a bangkim in hong tung hi. Ko hun lai zong nakpi tak man khanlawhna om in a maw, tua lai in a ken ka ngaihsutna lian ah hih bang a gam le nam in a kiphatmawh laitak a lut ngam lote pen tangval ahi zongin a nungak ngai, nungak ngai numei kam cih peuhmah bel numei vai a sa lian hi bang, kei ken bel hai vai a sa zen kei bel. Ci bel a movement a en gamnuai it laitak a bel a lamdang mahmah pen ki-it mah in sih zong kingam in poi kisa lo maw, tua pen itna hi maw, gam itna. Bang a patriotism kici in maw, tua pen a om mah hi, min leitung a min a nei vek hi. Tua lai mah a ban tun zong hih Zomite in a ciang a ciang ah maw, India, hiah US ahi zongin ah, Europe ahi zongin ah, ahih kei leh Australia ahi zongin ah maw, Singapore le Kawlgam ah, a koi a koi ah hih en ah Zomi cih movement i ciam Zomi khanlawhna om pen ei bawl hi ci keng. Pasian poimawh sa hi ci nuam kei ken bel. A hang bel Israel-te a paikhiat ding un ah Topa na tuam lamdang pipi tuam bawl in ah miracle 10 hong khit ciang ah amau paikhiat in ah a lo thei lo in ah, amau pen a paikhia kul hi. Tua mah bang in ah hih bang khanlawhna om pen ken i mite lak i ci mang khanlawhna tung bel lungdam huai sa hi. Poimawh zong i tan teh ci kei na. A hang bel hih bang a khanlawhna om kei mawk hen lai leh nidang pek a 1950, 60 khawng Zomite i pau kithei lo, mi tuam kisa mawk hi ve. India ten hih Burma te ci, Burma lam a ei Tedim lam ten India te hih te pawl kici maw, tua pen a taktak unau khat kimel haihna mai ve. Tu ciang bel unau khat hi hang. I beh zong kibang, i pau neu ciang kibang lo leh bang hiam teng bel hihte pen a thupi lo lel hi maw, cih ngaihsutna om in tua pen i pau a kibat kei leh zong color tuamtuam hi, i puan color bang dan a, a color tuamtuam hi ci kei ve. Khenkhat ve a tom pai deuh zong maw, a tom hih latlat pawl om maw, khenkhatte a oi deuh bang maw, khenkhatte hih cia a hi vatvat om deuh maw. Tua teng pen a color hi maw kei ve. A ngo bek bek hi et nop lo di ve na, hi pong lin lian nuam ve tua bang dan a. Ei Zomi India lamte a bang, Kawlgamte a bang, ahih kei leh hih America lamte tan bang kibang lo di ciau. Tua pen a thupina hi ci lo le ken bel i theih ngel loh zong a thupi hi. I theih nopna le kithei hi ci maw ken cin tua ahih manin ah ken hih bang a ei Zomite a ciang a ciang a khanlawhna om pen Topa'n kulsa ta inteh cih ka upna nei ve. Lungdam ei sia. Tua le tu laitakin ah, ei Zomite lakah ci ni a diakdiakin ah bang kisam na sa pen a, pilna siamna tawh maw, hauhna tawh maw, Pasian thu tawh maw, tua teng lakah bang kisam pen na sa a, tua khit ciangin ah a kisam zaw na sak hong gen thei lai diam? A kisam ka sak penpen unity. Unity maw, pankhawmna mahmah kisam sa hi. Hamsat lamte le kitheihsiamna pangkhawm ni maw. Kitheihsiamna mahmah kisam sa hi. I kitheihsiam nak le i ki-itna, i kitheihsiamna le bel i mawhna zong kimaisak maw. A cing lote zong kitheisiam, a lungdam a sangte zong lungdampih mate. Tua man kitheihsiamna poimawh sa hi. A nihna, Pasian mahmah i a khatna i koih den ding, to, Pasian mahmah i maisot den ding uh poimawh sa hi. Tua teng gen ning. Lungdam ei sia. Tua le tu laitakin ah na sepsa, na zawhsa tampi om khin mah ta se le mailam hun ah Pasian a ding ahi zongin ah, gam le minam a ding ahi zongin ah, sem ning bawl ning cian na gel ding, na gelte mipi theih dingin ah nong gen thei diam? Lungdam ei. Kei pen ka dam sung a kim ciang sa tamzaw za lak a 75 bang zang khin tel kingaihsun ing. Ahi hangin ah hih ci tan a Topan dam nong pek pen Topan deihna khat in nei te ci lian kei khat na. Topan ka khanvualpihte tampi si ta. Hih ci a ka dam lai pen Topan hong deih hi ci kei khat na, amah deih hing ding. A nihna i mite deih hing ding. Mate. Tua banah i mite deih kei kha, i mite a kemtu a guardian dan na, a advisor na kingaihtuah nong kai ve. Hang bel, bang lam tengah mi tot bang man tawntak a cin i mite ding a kei pen a kiman hi gige. Hong dot nak uh leh, hong dot kei zong poimawh ka sa le pen ken gen ngam lah nei lo kei ve. Hang bel ken kuamah melma lo kei cia. Ka ngaihsutna mite lo it a ngaihsun mawk kei ve. Hong it ta se kei le, hong it kei le bel amau piahtana zaw, amau problem zaw maw. Ken bel mi nong it hi. Kei lam a mi pang hi. Mi tawh kiho thei cih ka ngaihsutna hi mah tua pen ka lungsim pian lai ni na. Tua banah ka hih nop penpen bel ka thahat nawn lo in ah ken lai gelh nuam kei ve ka hong hi. Lai gelh di tu in ah, Pasian in ah lai hong panpih in ah laibu kei author ne ka translate tawh 10 bang a na sawt ta maw. Tua manin ah Topan pha sak leh ka hun tamzaw lai gelhna zang dingin ah. Tua banah India hi leh Burma hi leh ei Zomite a lam a omna khat vei mawngmawng. Tuma, Kawlgam ah 76 kum a ka thongkiatna Tonzang bang pha nuam lai peuhmah hi. Topan pha sak leh khat veite Kawlgam ah zong zin uh ding. Tua banah ko ka pu ka pa pianna Saizang hi ven maw. Saizang Tawmbingte pianna Saizang, Saizang khat vei Zo dan a zu va lup nuam peuhmah hi. Topan pha sak leh tua pen ka lungsim ah ka tup hi maw. Tua manin ah hun ding bel thei ding. Tua banah ka cih mah banah, i mite lak om ding, i mite lak ah nunta ding, i mite lak ah si ding. Tua manin ah Zogam ka zunna uh ah ka lapi uh pen Zogam aw nang hong it in, Zogam hong taisan kei ning, Zogam ka lamkiakna, ka luphum nading cih pen tu tungah ko Zogam zuna, nungak tangval tawh mawtaw kua taka Manipur Zogam maw ka vehna uh ah ka lapi uh in cin tua pen ka lungsim ah om in ah bang le bang le i mite ding mah kizat ding ka lungsim ah om hi. Tua banah ka thupi pen bel Topan bang zang nuam hiam, Topan deihdan bang hiam cih pen ka mit ka ngaihsutna ah ka et gige hi. Lungdam ei sia. Tua le sia hiah laibu Tunkho Pum Vaite ne. Vaite. Vaite. Vai. Tua laibu zong tho cin. Hih sungah laibu tawh kisai hih laibu hong piankhiat nadingin ah mate bang hun bang tan vei lai in ah a sungah bang teng pha hiam cih a tomin nong gen thei diam? Hih laibu pen a lamdang mahmah hi mate. A kipublish na pen, a kihonkhiatna pen October 2013 hi in ah. Hi leh zong khatvei tawh piang hi lo in ah kum 10 dektak bang lut hi ve. A hang bel mi 100 phial mahmah interview kei ve uh. Ka interview ciang telephone interview om. Tua in ah mimal ka sawl uh om, tua banah lehkha lai ka khak uh om mate. Tua banah mi tampi hih a innkuanpihte, a site, tua banah a dam laite ka hopih uh in ah, tua banah galkap, i Zo galkap maw, Zomi galkap, a na nungta laite zong hopih ka man in ah, kum a taktak pen kum 10 val lut hi ve. Hi leh zong a sawt ni kum in ah kihih khia zo in ah, hoih takin kifan khia in ah tua pen ka lungdamna mahmah hi, hih pen ni kum a October 2013 a kisuah khia hi in ah, a thu mapi ah bel hih bangin ah a thu a tom in ah kigen in ah, khatna, Zomite khuasak dan, Zo Dawn 1960 kipan in ah, tua banah ken ah hih mi na theihsiam nading in ah, hih Tunkhuapum Baite khua le tui maw, amah pen single a pen hi vet se ve. Tua banah amah pu pen Tedim Dim Thawng, Tedim tam hi ngiate ve. Tedim te dam in, Tedim Dim Thawng e lo pu kha, Thawng a kipan sing mawk in. Mi in ah Baite kam ci nong dong kei le zong a taktak in ah ei a mah hi mawk ve. Maw. Tua khawng kipan in ah tampi mahmah a chapter in gen leng, a genealogy dan ah 30 tan kigen ahi ve. Hi in ah a pek a sim in ah pek 338 tan, 39 tan pha in ah. Hih pen amah Tunkhuapum pen 1972, 73 in ah East Pakistan a va lut e. Tua a va lut man in ah hih i tua lan East Pakistan a Ayub Khan, General Ayub Khan in Tunkhuapum pen General Tunkhuapum ci ve. Tua man in ah hih sungah zong General kici tam vei pia. Tua man in ah amah pen ei India gam a Nagate tawh link hoih tak bawl. Tua man India pai kan in ah huai ah Rangoon ah embassy, Pakistan embassy bang, Chinese embassy bang mu in ah. Tua lai in ah mi tampite kikhang lo lai lo. Aman Manipur pan in ah Tedim hong pha, Tedim pan in ah Khalkha pha. Tua man ah Kawl a pai sung in ah Rangoon va pha vingveng. Tua in ah, tua kipan hong pai to in ah, tua kipan in kha galkap hong kawm in cima gam nuai lut hi in ah. Hih pa tungtang bel a theihhuai mahmah thu hi ve. Tua ahih manin ah. Hih laibu pen bu khat bangzah man koi tengah kingah thei ding? Hih laibu pen India gam ah pen 300 in kizuak in ah. Hih san a bel zan lam ah ka thukhawm le USA ah. USA bel a hong pai man tam lo mahmah hi ciang ah, dollar 20, 30 dan in ah maw. Mun khenkhat bel a man bikhiah lo. Khenkhat bel 50 kong pia ding ci pawl om. Khenkhat bel 20 kong pia ding ci pawl om. Tua bu thum bek om hi vetvet se ven. Tu in ah bu nga thukhawm kong in maw. A bu mil pen Tunkhuapum Baite a tul lo lungtup kici pen Undying Vision maw. Amah pen a tupna a khiam ngei lo cihna hi ve. Tua hi in ah hih laibu bel ka editor pihte pen PhD khawng hi uh in ah maw. Tua banah khenkhatte college a lecturer khawng hi uh maw. A sawt lo Topa'n phasak le English in zong hih ding cih lunggulhna nei. A hang bel min research a neih ciang a, amau research a material ni maw, a document a pang thei ni ci dan a kingaihsun hi ve. Lungdam ei, laibu bu bangzah thok khin taktak na? Kei gelh taktak ci le editor ka panna le ka leh tuamtuam maw, ka translate tawh 10 ciang bang hi phot. Lungdam ei. Tu in ah laibu thohkhiak ding ka ngim zong nih le thum om lai. Lungdam mahmah ei sia. Tua le tuni Zomi TV hong en mimal khat ciat tungah bang message na pia nuam a cih a tawpna ding nong gensak thei diam? Khatna, Zomite pen Pasian in hong it hi. Tua banah Zomite pen thupha ngah nam hi hang. Tua banah hih bangah i ki-itna ka hih bangah pankhawmna le ni khat ni ciangin ah eite bel gualzo ding hi hang. Ngaihsiat ding om vet kei. Ka lungmuanna khat om hi. Cih laisak mah banah tua pen kong mop nop hi. Ka lungdam. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei sia. Tuni Zomi TV hong en mimal khat ciat tungah hih bangin ah thangpia a hun hun a hong en mite khempeuh tungah lungdamna thu hong tangko ing ei. Lungdam mahmah ei.